Cynllun Gweithredu 2017 Plaid Cymru. Mae Cymru yn wynebu risgiau difrifol wrth i ni fynd i mewn i'r etholiad hwn. Mae ein economi, ein cymunedau a hyd yn oed ein hunaniaeth fel cenedl dan fygythiad gan y toriaid creulon a difeddwl. Mae llafur yn wan ac yn rhanedig, gan fethu rhoi gwrthsafiad i'r toriaid. Mae Plaid Cymru yn barod i amddiffyn Cymru. Bydd yr holl aelodau seneddol Plaid Cymru a etholir yn mynd i San Steffan yn barod i sefyll i fyny dros eu gwlad, dros eu pobl, dros eu cymunedau. Ar ôl Mehefin yr Wythfed, bydd y toriaid yn derbyn siec gwag y byddwn nhw'n ei ddefnyddio i anrheithio Cymru o filiynau o bunnoedd, gan beryglu swyddi, gyda'n diwydiannau twristiaeth a ffermio yn wynebu ansicrwydd, a'n gwasanaethau cyhoeddus yn cael eu targedu. Mae llafur yn doredig, yn wan ac yn rhy ranedig i rwystro'r toriaid. Maen nhw wedi gadael y llong ac yn nawr yn dadlau dros y rhafftiau achub. Rydyn ni o hyd am weld Cymru'n wlad annibynnol, sy'n sefyll ar ei thraed ei hun. Ond mae'r etholiad hwn yn fater o ymdrin a bygythiad yn awr i'n cenedl, i'n heconomi ac i'n pobl. Mae'r cynllun gweithredu hwn yn ymateb i'r argyfwng y mae'r toriaid wedi'i greu ac i annallu llafur i'w rwystro. Mae ein polisïau o etholiadau 2015 a 2016 dal yn berthnasol ac yn briodol, ond mae polisïau ac egwyddorion y cynllun gweithredu hwn yn ymateb i'r bygythiadau rydym yn ei wynebu nawr. Heb dîm o aelodau seneddol Plaid Cymru cryf, fydd y toriaid yn San Steffan yn rhydd i roi dyfodol pobl Cymru yn y fantol. Dyna pam mae'r etholiad hwn yn frwydr rhwng Plaid a'r toriaid. Fe fydd Plaid Cymru yn amddiffyn Cymru rhag ymosodiadau'r toriaid. Plaid Cymru yw'r unig blaid fydd yn rhoi blaenoriaeth i swyddi Cymru. Nawr yw'r amser i ddangos i'r pleidiau Llyn-deunig bod gan Gymru lais. I ddangos ein bod ni'n dewis ffordd well, ffordd newydd nad yw'n cael ei lliwio gan gasineb nag ofyn. Byddwn ni'n amddiffyn pobl rhag anoddefgarwch o bob math. Byddwn ni'n sicrhau gwlad deg a ffyniannus i'n pobl ifanc, ac i genedlaethau'r dyfodol sydd wedi selio ar degwch a chyfleoedd cyfartal. Nid yw'r toriaid na llafur yn San Steffan yn deall ein cymoedd, ein cymunedau arfordirol, ein dinasoedd, ein ffermydd na'n pentrefi gwledig yng Nghymru. Plaid Cymru yw plaid pobl Cymru, yr unig blaid sydd wir yn cynrychioli Cymru. Mae pobl Cymru yn wynebu ton enfawr o ymosodiadau gan y ceidwadwyr. Ni allwn ni guddio rhagor tu ôl i wal llafur a honno'n chwalu. Nawr yw'r amser i wrthsefyll yr hen bleidiau sydd wedi cefnu ar Gymru, i ddangos iddynt ein bod ni'n credu yng Nghymru, i amddiffyn Cymru, i bleidleisio dros Gymru, i bleidleisio dros Plaid Cymru. Dros Gymru, Lian Wood, arweinydd Plaid Cymru. Amddiffyn Cymru, ein haddewid i chi. I greu, i fagu, i ddirgrynu, trwy gnawd cenhedlaeth Cymru gyfan, heb denyn byr a thyn San Steffan. Siôn Thomas Owen. Fe fydd Plaid Cymru yn amddiffyn ein cenedl, trwy amddiffyn ein heconomi, ein hunaniaeth ac ein cynulliad rhag ymgais ceidwadol i fachu pŵer oddi wrthom. Amddiffyn ein heconomi, trwy mynnu bod pob un geiniog rydym yn colli o Ewrop yn cael ei rhoi yn ôl i ni gan San Steffan. Amddiffyn ein pobl, trwy adeiladu ysbytai, rheilffyrdd, ffyrdd, ysgolion a thai fforddiadwy newydd gyda'n rhaglen fuddsoddi aml filiwn. Mae gennych ddewis o ddau ddyfodol. Gwnewch eich dewis gyfri, mae'n bwysicach nawr nag erioed. Pleidlais dros y status quo. Cymru anghofiedig. Cymru addistewir, toriadau di-derfyn, gwasanaeth iechyd genedlaethol ar ei gliniau a system ofal gymdeithasol anaddas. Anrheithio parhaus ar y bobl fwyaf bregus, peryglyd dyfodol ein plant, cenedl ynysig, cymunedau danfygythiad, amgylchedd anghynaliadwy, Cymru wledig anghofiedig, byw yng Nghysgod Lloegr. Pleidlais dros Plaid Cymru. Amddiffyn buddiannau Cymru, Cymru gryfach, diogelu swyddi Cymru, Cymru iachach a hapusach, gofalu am bobl mewn angen, rhoi'r cyfle gorau i bob plentyn, Cymru gysylltiedig,
Gwarchod ein cymunedau, rhoi egni i mewn i'n hamgylchedd, cefnogi bywyd gwledig, Cymru a'r lwyfan byd eang. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Yn 2016, fe wnaeth Plaid Cymru roi mwy o anerchiadau a gofyn mwy o gwestiynau na llafur, Etholiad a'r democratiaid rhyddfrydol sy'n cynrychioli etholaethau yng Nghymru. Amddiffyn Cymru, amddiffyn buddiannau Cymru. Mae Cymru dan ymosodiad. Mae'r Llywodraeth Doriaidd yn benderfynol o fynd â ni ar lwybr peryglus sy'n torri'r cysylltiadau economaidd gyda'n partneriaid masnachu. Mae llafur yn rhy brysur yn dadlau ymysg ei gilydd yn lle sefyll i fyny i Gymru. Mae angen aelodau seneddol Plaid Cymru ar y genedl i frwydro dros ddiddordebau Cymru ac i warchod ein cenedligrwydd. Amddiffyn Cymru, amddiffyn buddiannau Cymru. Ble rydym ni nawr? Mae Cymru yn dod yn genedl anghofiedig ar lwybr i fod yn rhanbarth Saesnig dibwys. Mae'n buddiannau yn cael eu hanwybyddu ym mhob cam o'r trafodaethau Brexit. Ateb Plaid Cymru. Ethol aelodau seneddol Plaid Cymru i sefyll i fyny dros ein cenedl ac i roi llais cryf i Gymru dros y cyfnod allweddol hwn. Ble gallwn ni fod? Cymru lle mae ein buddiannau yn cael eu hamddiffyn bob tro, lle mae buddiannau Cymru yn ganolog i drafodaethau Brexit. Ble rydym ni nawr? Mae'n cysylltiadau economaidd allweddol gyda'n partneriaid masnachu agosaf yn cael eu torri. Mae swyddi yn diflannu, mae cyflogau yn gostwng, mae prisiau yn codi. Ateb Plaid Cymru. Fe fydd Plaid Cymru yn sicrhau ein bod ni'n medru parhau i brynu gan a gwerthu i Ewrop heb rwystrau costus. Ble gallwn ni fod? 200,000 o swyddi sy'n dibynnu ar fasnachu gydag Ewrop yn cael eu hamddiffyn. Ble rydym ni nawr? Mae risg y bydd Cymru yn colli'r 680 miliwn o bunnoedd y flwyddyn rydym yn ei derbyn gan yr Undeb Ewropeaidd. Ateb Plaid Cymru. Byddwn ni'n pwyso i sicrhau'r arian cafodd ei addo i Gymru gan yr ymgyrch gadael. Ni fyddwn ni'n fodlon gyda dim un geiniog yn llai. Ble gallwn ni fod? Buddsoddi yn ein cymunedau lleol mwyn rhoi pob cyfle i bobl Cymru lwyddo. Ble rydym ni nawr? Mae dinasyddion Ewropeaidd sydd wedi dod i fyw yng Nghymru yn wynebu alltudiaeth. Fe fydd hyn yn dinistrio teuluoedd a pherthnasau a pheri risg i wasanaethau cyhoeddus. Ateb Plaid Cymru. Fe fydd Plaid Cymru yn gwarantu hawliau dinasyddion Ewropeaidd sydd yn byw ac yn gweithio yng Nghymru. Ble gallwn ni fod? Cymdeithas groesawgar sy'n cydnabod y cyfraniad awnir i'n gwasanaethau cyhoeddus gan dinasyddion Ewropeaidd gweithgar. Ble rydym ni nawr? Cytundeb masnachu andwyol gyda'r Undeb Ewropeaidd lle mae buddion Cymru yn dod yn olaf ar yr agenda. Busnesau yn symud o Gymru a swyddi mewn perygl. Ateb Plaid Cymru. Byddwn ni brwydro i gael y cytundeb gorau posib ar gyfer diwydiannau ac amaethyddiaeth yng Nghymru. Ble gallwn ni fod? Buddiannau Cymru yn ganolog i drafodaethau Brexit, gyda diwydiannau ac amaethyddiaeth yn cael eu gwarchod. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Yn barod, mae Plaid Cymru yn gweithio'n galetach na'r pleidiau eraill wrth gynrychioli Cymru yn San Steffan. Jonathan Edwards oedd yr unig aelod seneddol o Gymru ar bwyllgor dethol Brexit dylanwadol, ac mae Liz Saville-Roberts wedi bod yn bencampwr i'r materion sydd yn bwysig i bobl Cymru, gan ei cynrychioli ar bwyllgor materion Cymreig ers iddi gael ei hethol. Amddiffyn Cymru, Cymru gryfach. Mae pobl Cymru wedi pleidleisio'n gyson dros gynulliad cenedlaethol Cymru. Ni fyddwn yn caniatáu ymgais gan y Llywodraeth Doriaidd i danseilio ewyllys pobl Cymru. Mae neges i San Steffan yn glir. Cadwch eich bachau oddi ar ein senedd. Amddiffyn Cymru, Cymru gryfach. Ble rydym ni nawr? Rydyn yn wynebu ymgais gan San Steffan o fachu pŵer sydd am ddiystyru buddiannau pobl Cymru a thanseilio ein rheolaeth dros ein gwasanaethau cyhoeddus. Ateb Plaid Cymru. Fe fydd Plaid Cymru yn cyflwyno deddf newydd i warchod sofraniaeth a democratiaeth ein cenedl. Ble gallwn ni fod? Gwneud penderfyniadau sy'n effeithio ar Gymru yng Nghymru. Ble rydym ni nawr?
Y Senedd a'r pŵer lleiaf yn y Deyrnas Unedig, a Chymru dan gyfarwyddyd Llywodraeth Doriaidd sydd yn benderfynol o dorri treth i'r mwyaf cyfoethog wrth adael i'r bobl dlotaf ddioddef. Ateb Plaid Cymru, byddwn ni'n sicrhau'r pwerau mae ein cynulliad ei hangen mwyn gwir gynrychioli etholwyr Cymru. Ble gallwn ni fod? Senedd Gymreig gynrychioladol go iawn sydd yn adlewyrchu pobl Cymru. Ble rydym ni nawr? Cymru sy'n cael ei hamddifadu o'r cyllid sydd ei hangen mwyn datblygu fel cenedl, sy'n suddo'n ddyfnach i mewn i dlodi yn sgil Brexit. Ateb Plaid Cymru, byddwn ni'n pwyso am gomisiwn cyllidol newydd annibynnol fydd yn creu mecanwaith i ailddosbarthu cyllid gyda fformiwla a seilwyd ar anghenion. Ble gallwn ni fod? Cyllid teg i Gymru fyddwn ni gwarchod rhag yr ansicrwydd economaidd sydd i ddod. Ble rydym ni nawr? System bleidleisio sydd yn ffafrio rheini a phŵer. Ateb Plaid Cymru, rhoi'r hawl i bleidleisio i bobl 16 ac 17 oed a diwygio'r system bleidleisio mwyn iddi fod yn un sy'n fwy gynrychioladol. Ble gallwn ni fod? Democratiaeth sy'n rhoi llais i'n pobl ifanc, lle mae bob un pleidlais yn cyfri. Ble rydym ni nawr? Bargeiniau masnachu rhydd andwyol gyda'r Unol Daleithiau dan Trump fydd yn peryglus safonau, lle mae amaethyddiaeth yn dioddef ac sy'n peri risg o breifateiddio'r wasanaeth iechyd. Ateb Plaid Cymru, mynnu bod rhaid i bob cytundeb masnachu rhydd gael sêl bendith Cynulliad Cenedlaethol Cymru. Ble gallwn ni fod? Gwarchod ein gwasanaethau cyhoeddus rhag bygythiadau o breifateiddio gan gorfforaethau rhyngwladol mawr. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Yn lle ymgrymu i'r toriaid, wnaeth Jonathan Edwards arwain ymgyrch o'r gwaelod i fyny mwyn mynnu 4 biliwn o bunnoedd tuag at drafnidiaeth yng Nghymru yn sgil y penderfyniad i fwrw ymlaen gyda chynlluniau HS2 Lloegr yn unig. Byddwn ni'n parhau i wrthwynebu cynlluniau'r toriaid i wastraffu 5 biliwn o bunnoedd ar adnewyddu 2 dir Senedd yn San Steffan a 400 miliwn o bunnoedd ar Bales Buckingham, a mynnu bod yr arian yn cael ei fuddsoddi lles pobl Cymru yn lle'r sefydliad. Amddiffyn Cymru, diogelu swyddi Cymru. Mae gan Gymru'r cyflogau isaf a'r economi wanaf yn y Deyrnas Gyfunol. Mae San Steffan wedi diystyru ein hanghenion amgenhedloedd, sydd yn gwneud ni'n un o'r rhanbarthau tlotaf yng ngorllewin Ewrop. Mae llywodraethau Toriaidd a Llafur wedi rhoi blaenoriaeth i ddwyrain Lloegr ar draul Cymru. Ni fydd Plaid Cymru yn derbyn yr esgeilistod yma rhagor. Mae'n amser i sefyll i fyny dros Gymru. Amddiffyn Cymru, diogelu swyddi Cymru. Ble rydym ni nawr? Mae busnesau yn bygwth symud o Gymru gan fod ofyn arnynt na fydden nhw'n medru fforddio costau uwch yn sgil gadael yr Undeb Ewropeaidd. Ateb Plaid Cymru, bydd Plaid Cymru yn pwyso am ostyngiadau treth i busnesau newydd a busnesau sydd eisoes wedi sefydlu yng Nghymru, fel rhan ganolog o bolisi rhanbarthol newydd y Deyrnas Gyfunol. Byddwn ni'n mynnu bod Cymru yn cael pwerau i osod lefelau treth ei hun, gan gynnwys treth gorfforaeth, toll teithwyr awyr a treth ar werth. Wrth i ni adael yr Undeb Ewropeaidd, bydd rhaid i'r map ardaloedd a gynorthwyr gael ei benderfynu yng Nghymru. Ble gallwn ni fod? Denu busnesau i Gymru, ein heconomi yn ffynnu ac ein pobl yn gweld a phrofi'r buddion yn eu pocedi. Ble rydym ni nawr? Mae gormod o arian gyhoeddus o lawer yn cael ei wario ar nwyddau a gwasanaethau gan gontractwyr y tu allan i Gymru. Mae cwmnïau rhyngwladol enfawr yn gwneud gwaith y gall gwmnïau lleol ei wneud. Ateb Plaid Cymru, bydd Plaid Cymru yn brwydro i sicrhau bod 4.3 biliwn o bunnoedd sy'n cael ei wario ar gytundebau sector cyhoeddus yn cael ei wario yng Nghymru, ac byddwn ni'n cyflwyno cyflog byw go iawn sydd wedi gymeradwyo'n annibynnol. Ble gallwn ni fod? 50,000 o swyddi newydd sy'n talu'n dda, oherwydd cytundebau sector cyhoeddus, a phob un yn talu cyflog byw go iawn. Ble rydym ni nawr? Nid yw'n system drafnidiaeth gyhoeddus yn addas i'w phwrpas, a hynny tra bod Lloegr yn mwynhau'r trenau modern y genhedlaeth nesaf a cysylltiadau'r rheilffyrdd cyflym sy'n costio 56 biliwn o bunnoedd. Ateb Plaid Cymru, byddwn ni'n cyflwyno rhaglen fuddsoddi gwerth 7.5 biliwn o bunnoedd mwyn ariannu prosiectau is-adeiledd hanfodol ar draws Cymru.
Byddwn ni'n pwyso i gael cyfran deg i Gymru o wariant isadeiledd y Deyrnas Gyfunol. Ble gallwn ni fod? Cysylltiadau ffyrdd a rheilffyrdd wedi uwchraddio, 10,000 o gartrefi fforddiadwy ychwanegol, ysgolion ac ysbytai newydd. Ble rydym ni nawr? Mae busnesau bach ar draws Cymru yn dioddef yn sgil ailbrisio ardrethu busnes, ac mae canolyn trefi yn dioddef. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn rhoi terfyn ar y system ardrethu busnes anheg drwy symud tuag at system sydd wedi seilio ar drosiant. Byddwn ni hefyd yn sicrhau bod yna banc datblygu Cymreig sydd wedi ariannu'n briodol mwyn buddsoddi mewn busnesau Cymru. Byddwn ni hefyd yn sicrhau eich bod chi'n cael mynediad at fanc lleol drwy agor banc cyhoeddus. Ble gallwn ni fod? Busnesau bach yng nghanol ein trefi yn ffynnu, sy'n rhoi chwa o fywyd newydd i strydoedd mawr Cymru. Ble rydym ni nawr? Mae'r diwydiant dyr yn rhan hanfodol o economi Cymru, ond mae e mewn perygl o gael ei aberthu gan lywodraeth Thatcheraidd heb gynllun i ailgreu'r swyddi a gollir. Ateb Plaid Cymru. Byddwn ni'n mynnu i gael mesurau gwrth-ddympio'r llym sydd wedi blocio yn y gorffennol gan y Llywodraeth Brydeinig a gweithredu cynllun cynhwysfawr i sicrhau dyfodol y diwydiant dyr. Ble gallwn ni fod? Achub swyddi a sicrhau dyfodol go iawn i'r diwydiant dyr Cymreig. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Yn y Cynulliad Cenedlaethol yng Nghymru, wnaeth Plaid Cymru bwyso ar y Llywodraeth Lafur yng Nghymru gan lwyddo i gyflwyno cronfa fyddiginiaethau a thriniaethau newydd, mwyn sicrhau bod pawb yn medru cael y moddion maen nhw eu hangen, lle bynnag maent yn byw. Amddiffyn Cymru. Cymru iachach a hapusach. Plaid Cymru yw'r unig blaid y gallwch ymddiried ynddi i weithredu gwasanaeth iechyd i Gymru sy'n gweithio, lle bydd rheolaeth wael a thanfuddsoddi gan y toriaid yn San Steffan a gan Lafur yng Nghymru, byddwn ni'n brwydro i gael gwasanaeth sy'n llwyddo ac sydd ymysg goreuon y byd. Amddiffyn Cymru. Cymru iachach a hapusach. Ble rydym ni nawr? Mae'r nifer o ddoctoriaid fesul pen yng Nghymru ymysg yr isaf yn Ewrop. Mae'r nifer o wlau wedi gostwng 7% ac mae'r amserau aros ar gyfer diagnosis a thriniaeth ymysg y gweithaf yn y Deyrnas Gyfunol. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn hyfforddi a recriwtio 1,000 o ddoctoriaid a 5,000 o nyrsys ychwanegol ar gyfer y gwasanaeth iechyd genedlaethol yng Nghymru dros y degawd nesaf. Byddwn ni hefyd yn sefydlu ysgol feddygol yng Ngogledd Cymru. Ble gallwn ni fod? Cymru sy'n arwain y byd mewn gofal iechyd, lle gallwch chi sicrhau apwyntiad, siarad ag arbenigwr a derbyn triniaeth yn gyflym, yn gyfleus ac yn effeithiol. Ble rydym ni nawr? Rydym ni'n wynebu ar gyfwng mewn gofal cymdeithasol. Mae hyn oherwydd tanfuddsoddiad a rhaniad afresymegol hanesyddol rhwng gofal iechyd a gofal cymdeithasol. Mae hyn yn cael sgil effaith ar ein meddygon teulu ac ein hysbytai, gan nad yw cleifion yn cael mynediad at y gefnogaeth ofal sydd angen arddynt. Ateb Plaid Cymru. Byddwn ni'n cyflwyno cynllun i achub gofal cymdeithasol fydd yn helpu pobl i fyw yn annibynnol a chynyddu'r rôl ysbytai cymunedol. Byddwn ni'n sicrhau bod gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol yn cael eu darparu'n ddi-drafferth. Bydd cytundeb gofalwyr Plaid Cymru yn cefnogi'r rheini sy'n gofalu am bobl eraill. Ble gallwn ni fod? Cymru sy'n rhoi'r gwasanaeth gorau posib i'n dinasyddion mwyaf bregus ac i'r bobl sy'n gofalu amdanynt. Ble rydym ni nawr? Mae marwolaethau ataliadwy tua 15% yn uwch yng Nghymru nac y mae nhw yn Lloegr. Mae gormod o bobl yn marw cyn eu hamser yng Nghymru, ac mae rhaid gwneud llawer mwy i leihau'r nifer o farwolaethau ataliadwy. Ateb Plaid Cymru. Byddwn ni'n gosod targed i achub 10,000 o fywydau dros 10 mlynedd drwy fesurau amrywiol o weithrediadau iechyd cyhoeddus a hyrwyddo newidiadau bywyd bob dydd, a hefyd drwy sicrhau diagnosis cyflymach ar gyfer cyflyrau meddygol a mynediad gwell at driniaethau sy'n achub bywydau. Ble gallwn ni fod? Cymru hapusach ac iachach, lle mae miloedd o farwolaethau cyn amser yn cael eu hosgoi. Ble rydym ni nawr? Llywodraeth Doriaidd sy'n cefnu ar addewidion a wnaed yn ystod ymgyrch y referendwm. Ateb Plaid Cymru.
Byddwn ni'n ymgyrchu i ddal yr ymgyrch gadael at ei gair, a mynnu ein bod ni'n derbyn ein rhan ni o'r 350 miliwn o bunnoedd a ddawyd i'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol ar ôl gadael yr Undeb Ewropeaidd. Ble gallwn ni fod? Ein bod ni ddim yn gadael i'n gwleidyddion wneud addewidion ffug heb fod yn atebol. Ble rydym ni nawr? Mae gwasanaethau i bobl a chyflyrau iechyd meddwl yn wael ac nid yw pobl yn derbyn y gefnogaeth sydd angen arnynt i allu cyfranogi'n llawn yn y gymdeithas. Ateb Plaid Cymru wedi sicrhau 20 miliwn o bunnoedd yn barod ar gyfer triniaeth iechyd meddwl fel gwrthblaid effeithiol yn y Cynulliad Cenedlaethol, byddwn nhw'n parhau i alw am gynnydd cyllid a mynediad gwell at gwnsela a therapyddion yn y gymuned. Ble gallwn ni fod? Mynediad amserol i wasanaethau iechyd meddwl da, a thrin anghenion corfforol a meddyliol yn gyfartal. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Yn San Steffan, mae aelodau seneddol wedi ymgyrchu'n gyson dros hawliau pensiynwyr, gan gynnwys pensiynau teg i fenywod a pensiynau glowyr. Credwn ni bod hi ond yn deg bod cynlluniau pensiwn, lle mae pobl wedi cyfrannu a gweithio'n galed dros blynyddoedd yn cyflawni a thalu yn ôl. Amddiffyn Cymru, gofalu am bobl mewn angen. Rydyn ni am ei holl ddinasyddion Cymru gael eu trin gydag urddas a pharch, gan dderbyn y gefnogaeth sydd angen arnynt mwyn cyfranogi'n llawn yn y gymdeithas. Amddiffyn Cymru, gofalu am bobl mewn angen. Ble rydym ni nawr? Cwmnïau diegwyddor yn gyfrifol am asesiadau bydd daliadau bydd preifat. Ateb Plaid Cymru. Rydym ni am weld pwerau ar gyfer nawdd cymdeithasol yn cael ei datganoli i Gymru. Byddwn ni'n defnyddio'r pwerau enghraifft i wahardd cwmnïau preifat rhag cynnal asesiadau bydd daliadau elw. Ble gallwn ni fod? System bydd daliadau tecach a mwy treloiw, heb gymhelliad o wneud elw. Ble rydym ni nawr? Mae miloedd o bobl yn byw bob dydd mewn ofn o gael ei dadfeddiannu, neu golli'r ychydig arian maen nhw'n dibynnu arno i fyw. Ateb Plaid Cymru. Rydyn ni'n ymrwymo i gael gwared ar y dreth ystafell wely, ac byddwn ni'n parhau i frwydro yn erbyn y cymal trais creulon ar newidiadau i daliadau cefnogaeth yn dilyn profedigaeth. Byddwn ni'n cefnogi ac annog pobl ac anableddau i gael swyddi, heb fygythiadau o dorri ar ei bydd daliadau. Ble gallwn ni fod? Codi Cymru allan o dlodi a galluogi pobl i fwydo eu teuluoedd a chynhesu eu cartrefi. Hawliau y dylai pawb eu cael. Ble rydym ni nawr? Cannoedd o swyddi mewn perygl wrth i'r Llywodraeth Doriaidd ganoli swyddfeydd treth a chau canolfannau byd gwaith. Ateb Plaid Cymru. Byddwn ni'n parhau i wrthwynebu canoli swyddi treth yng Nghymru a brwydro i gadw canolfannau byd gwaith ar agor. Ble gallwn ni fod? Diogelu cannoedd o swyddi a phobl yn cael eu cefnogi'n briodol wrth iddynt chwilio am waith o safon sy'n talu'n dda. Ble rydym ni nawr? Mae cyn-filwyr wedi cael eu hanghofio gan lywodraethau ar ôl ei gilydd, gyda niferoedd uchel ohonynt yn dioddef problemau iechyd corfforol ac iechyd meddwl, heb fynediad at y gwasanaethau sydd eu hangen. Ateb Plaid Cymru. Bydd hyn haddewid i'n cyn-filwyr yn sicrhau eu bod nhw'n cael y gefnogaeth heiddiannol sydd angen arnynt. Byddwn ni'n sicrhau bod ein cyn-filwyr yn derbyn gofal iechyd o safon gan gynnwys gofal iechyd meddwl a chartrefi addas. Ble gallwn ni fod? Dim un cyn-filwr i gael ei anghofio, a Chymru lle mae cyn-filwyr sydd wedi rhoi cymaint yn cael eu trin a diolchgarwch a pharch. Ble rydym ni nawr? Mae'r toriaid yn cosbi'r bobl mwyaf bregus mwyn talu am gamgymeriadau gwleidyddion a bancwyr. Ers 1994, mae Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol wedi cymryd dros 3 biliwn o bunnoedd o'r cynllun pensiwn glowyr. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn sicrhau pensiwn byw i bawb ac byddwn ni hefyd yn sicrhau'r clo triphlyg. Byddwn ni hefyd yn parhau i wrthwynebu cynyddu'r oedran ar gyfer pensiwn ymddeol y wladwriaeth. Bydd Plaid Cymru yn galw am adolygiad annibynnol o warged y cynllun pensiwn glowyr mwyn rhannu symian decach rhwng aelodau'r cynllun a Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol. Ble gallwn ni fod? Rhoi stop ar dlodi pensiynwyr a Chymru lle gall pawb sefyll ar eu traed eu hunain gydag urddas.
Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Gwnaeth Plaid Cymru wrthwynebu codi ffïoedd myfyrwyr i 9,000 o bunnoedd yn ystod cyfnod clymblaid y democratiaeth rhyddfrydol a'r toriaid. Rydym yn credu, fel egwyddor, y dylai addysg fod am ddim i bawb a byddwn ni'n parhau i weithio tuag at yr amcan hwn. Yn y Cynulliad Cenedlaethol, byddwn ni'n gwrthwynebu unrhyw ymgais i ailgyflwyno ysgolion gramadeg. Amddiffyn Cymru, rhoi'r cyfle gorau i bob plentyn. Mae'r toriaid yn torri cyllidebau addysg yn ddidrigaredd ac mae llafur yn gorlwytho ein system addysg gan beryglu dyfodol ein plant. Bydd Plaid Cymru yn sicrhau bod ein plant yn derbyn addysg gan yr athrawon gorau mewn ysgolion a ariennir yn dda mwyn iddynt ennill y sgiliau sydd eu hangen i lwyddo. Bydd Plaid Cymru yn rhoi'r cyfle gorau i bob plentyn yng Nghymru. Amddiffyn Cymru, rhoi'r cyfle gorau i bob plentyn. Ble rydym ni nawr? Mae un plentyn ym mhob 3 yn cael ei fagu mewn tlodi, gyda llawer o deuluoedd heb ddim dewis ond talu symiau enfawr o'i cyflogau ar ofal plant. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn darparu lleoedd meithrin llawn amser am ddim i bob plentyn 3 mlwydd oed. Bydd hyn yn ffurfio ein cynllun 3 phwynt i atal tlodi plant. Bydd hefyd yn cynnwys camau i roi stop at dlodi tanwydd drwy lleihau biliau a hefyd gwrthdroi'r dreth ystafell wely. Ble gallwn ni fod? Cenedl sy'n rhoi pob cyfle posibl i'n plant lwyddo a helpu teuluoedd i ddod allan o dlodi. Ble rydym ni nawr? Cymru sydd ar canlyniadau profion ysgol isaf yn y Deyrnas Gyfunol, gyda threian o'n athrawon yn bwriadu gadael yr alwedigaeth o fewn y 3 mlynedd nesaf. Ateb Plaid Cymru. Byddwn ni'n talu cyflog mwy cystadleuol i'n hathrawon a gwella hyfforddiant mwyn ei galluogi i gyrraedd cymwysterau uwch a pherfformio'n well. Ble gallwn ni fod? Addysg ragorol i bob plentyn gan athrawon sy'n angerddol am ei swydd ac yn ddifrifol am ddatblygu'r genhedlaeth nesaf. Ble rydym ni nawr? Mae Cymru yn wynebu dylifiad dawn enfawr, gyda myfyrwyr gorau yn croesi'r ffin ac aros yn Lloegr. Ateb Plaid Cymru. Byddwn ni'n creu ysgogiad i fyfyrwyr sy'n aros neu sy'n dychwelyd i fyw a gweithio yng Nghymru ar ôl iddynt raddio. Bydd yn helpu ni i gadw ein pobl ifanc dawnus a chryfhau ein heconomi. Byddwn ni'n mynnu bod ein prifysgolion yn cael eu hariannu'n deg a'i bod yn cael eu cynrychioli ar lefel Brydeinig. Ble gallwn ni fod? Rhoi'r cyfleoedd gorau posibl i bobl ifanc lwyddo a gweithio yma yng Nghymru mwyn hybu'n heconomi. Ble rydym ni nawr? Mae un person ifanc allan o bob 3 yn teimlo'n anobeithiol ac yn ddigalon gan nad ydyn nhw'n medru dod o hyd i swyddi sy'n cynnig cyfleoedd da. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn gwarantu cyflogaeth, addysg neu hyfforddiant i bob person dan 25 oed sydd yn edrych am waith. Mwyn sicrhau bod gennym ni'r sgiliau angenrheidiol i ffynnu, byddwn ni'n creu rhwydwaith o golegau arbenigol addysg alwedigaethol ar gyfer addysg ôl 14 ac ôl orfodol. Ble gallwn ni fod? Rhoi gobaith a chefnogaeth i'n holl bobl ifanc sydd am chwarae rhan weithgar a chynrychioli tuag at ein heconomi ac ein cymunedau. Ble rydym ni nawr? Darpariaeth ysbleitiol i blant ddysgu Cymraeg a diffyg cyfleoedd i blant ddysgu'r iaith. Ateb Plaid Cymru. Byddwn ni'n cynyddu argeuledd addysg Gymraeg o'r feithrinfa i addysg bellach ac addysg uwch, drwyddo i addysg oedolion. Byddwn ni'n gweithredu i wireddu'r camau yn ein fframwaith dros yr iaith, cyrraedd 1 miliwn. Ble gallwn ni fod? System addysg sydd ymhlith y goreuon yn y byd, sy'n wirioneddol ddwyieithog, lle mae pawb yn cael cyfle i ddysgu drwy gyfrwng y Gymraeg. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Mae pob un o'n 3 aelod seneddol wedi arwain ymgyrchoedd yn San Steffan mwyn gwella a chynyddu signal ffôn a mynediad at fand eang yn y Gymru wledig, sydd wedi arwain at welliannau enfawr i drigolion a busnesau lleol. Amddiffyn Cymru, Cymru gysylltiedig. Mae Cymru wedi cael ei gadael ar ei hôl. Nid yw'n system drafnidiaeth yn addas at ei phwrpas, ac mae'n cysylltiadau a gweddill y byd wedi hesgluso. Allwn ni ddim fforddio cael ein hanghofio mwyach. Mae angen ein cymunedau ac ein gwlad gael eu cysylltu â'i gilydd, ac ar byd,
a'r unig ffordd y gallwch sicrhau bod yr achos hwn yn cael ei wneud yn San Steffan ydy trwy ethol grŵp o aelodau seneddol Plaid Cymru cryf. Amddiffyn Cymru, Cymru gysylltiedig. Ble rydym ni nawr? Mae blynyddoedd o danfuddsoddi difrifol yn golygu bod ffyrdd, rheilffyrdd a bysiau Cymru yn orlawn ac o dan straen. Mae'r Llywodraeth Lafur yng Nghymru yn benderfynol o wastaffu cyllideb fenthyg ar ffordd liniaru'r M4 fydd yn fuddiol i un rhan o Gymru yn unig. Ateb Plaid Cymru, creu system drafnidiaeth Cymru gyfan go iawn, sy'n cynnwys ail agor rheilffordd Caerfyrddin Aberystwyth, gwelliannau i linellau'r cymoedd, gwelliannau i'r A55 ac ehangu rhwydwaith fysiau traws Cymru mwyn cysylltu ein holl gymunedau a'i gilydd. Byddwn ni hefyd yn sicrhau bod llwybrau cerdded a seiclo yn cael eu hintegreiddio a gwasanaethau bws a rheilffyrdd. Ble gallwn ni fod? A system drafnidiaeth sy'n addas at yr unfed ganrif ar 20 fel bod pobl yn medru teithio dros Gymru'n ddi-drafferth. Ble rydym ni nawr? Ein cyfryngau dan reolau Llundain gyda Chymru a'i phobl yn cael eu rhoi i'r neilltu a'i hanghofio. Ateb Plaid Cymru, creu sefyllfa gyfartal a theg a phob cenedl arall yn y Deyrnas Gyfunol a rhoi'r pŵer i Gymru benderfynu a chreu polisiau darlledu a'r cyfryngau ei hun. Byddwn ni'n sicrhau bod S4C yn derbyn y cyllid sydd ei angen. Ble gallwn ni fod? Cyfryngau Cymreig go iawn sy'n cynrychioli pobl Cymru a'r hyn sydd yn bwysig iddynt. Ble rydym ni nawr? Mae darnau o'r wlad yn dioddef cysylltiadau band eang gwael a signal ffôn ysbeitiol sy'n gwneud i'n anodd i fusnesau weithredu mewn rhai ardaloedd yng Nghymru wledig. Ateb Plaid Cymru, rydyn ni'n ymrwymo i sicrhau bod band eang cyflym ar gael i Gymru gyfan ac ehangu signal data ffôn y genhedlaeth nesaf. Ble gallwn ni fod? Cymunedau gwledig yn cael eu cysylltu â'r byd, fel y gall busnesau bach gyrraedd marchnadoedd byd eang. Ble rydym ni nawr? Diwydiant twristiaeth sy'n cael ei rwystro gan drethu anheg a llywodraeth sydd yn methu ac hyrwyddo Cymru fel cyrchfan twristiaeth o safon byd eang. Ateb Plaid Cymru, dyblu'r cyllid ar gyfer croeso Cymru a thorri treth ar werth twristiaeth mwyn rhoi Cymru ar y blaen yn y farchnad twristiaeth ryngwladol. Ble gallwn ni fod? Gwneud i Gymru'n gyrchfan o safon ar gyfer twristiaeth a busnesau ar draws y byd. Ble rydym ni nawr? Mae yna risg nad yw Cymru yn cael ei chynrychioli'n ddigonol ar lwyfan rhyngwladol, a heb unrhyw gynrychiolaeth mewn llys genedlaethau'r Deyrnas Gyfunol sy'n cynrychioli ein pobl ac ein busnesau. Ateb Plaid Cymru, bydd Plaid Cymru yn datblygu polisi rhyngwladol go iawn i Gymru, mwyn i ni ennill ein enw da fel cenedl fasnachu gryf. Byddwn ni'n cyflwyno UDA sy'n addas at yr unfed ganrif ar 20 sydd ar dasg o hybu masnach Cymru. Ble gallwn ni fod? Cydweithrediad economaidd a diwylliannol agosach gyda'n cyfeillion mwyn sicrhau bod pobl, diwylliant a busnesau Cymru yn cael eu hybu yma ac yn rhyngwladol. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Cyflwynodd Liz Saville Roberts gyfraith i atal codi ofn ar ddioddefwyr trais rhywiol yn y llysoedd. Ildiodd Llywodraeth Prydain rywfaint yn dilyn pwysau gan Plaid Cymru, a chaiff yr arfer ei gwtogi. Mae Plaid Cymru wedi gweithio'n agos gyda'r Comisiynwyr Heddlu a Throsedd mewn ymgais i ddatgriminaleiddio cannabis ar gyfer defnydd meddygol. Amddiffyn Cymru, gwarchod ein cymunedau. Mae toriadau i blismona rheng flaen wedi gadael ein cymunedau mewn perygl. Mae gan bobl Cymru yr hawl i gymdeithas ddiogel a mynediad at gyfiawnder pan fyddant ei angen. Fydd Plaid Cymru yn llais dros ddioddefwyr. Amddiffyn Cymru, gwarchod ein cymunedau. Ble rydym ni nawr? Mae cyllideba'r heddlu wedi eu torri gan roi llawer llai o heddweision ar y stryd. Cafodd heddluoedd Cymru eu taro'n waeth na gweddill y Deyrnas Gyfunol oherwydd fformiwla gyllido anheg. Ateb Plaid Cymru, byddwn nhw'n sicrhau 25 miliwn o bunnoedd yn ychwanegol i heddluoedd Cymru ac yn gwarantu fod Cymru yn cael yr heddlu mae arni ei hangen,
gyda phenderfyniadau am drosedd a chyfiawnder yn cael ei gwneud yng Nghymru dros Gymru. Ble gallwn ni fod? Gwasanaethau heddlu sy'n cael eu cyllido'n well, wedi'u gwreiddio yn ein cymunedau ac yn canolbwyntio ar y blaenoriaethau angenrheidiol i'n cadw ni'n ddiogel. Ble rydym ni nawr? Mae dioddefwyr troseddau yn aml yn cael eu gwthio i'r ymylon mewn system gyfiawnder nad yw'n gwneud digon i amddiffyn y rhai mwyaf bregus. Ateb Plaid Cymru, bydden nhw'n gwrthdroi toriadau i gymorth cyfreithiol ac yn cyflwyno deddfau newydd i amddiffyn dioddefwyr troseddau megis trais rhywiol a chamdrin yn y cartref, fel y gallent rhoi tystiolaeth yn y llys heb deimlo ofn. Ble gallwn ni fod? Bydd unrhyw un, cyfoethog neu dlawd, yn gallu mynd at system gyfiawnder fydd yn rhoi gwrandawiad teg i ddioddefwyr. Ble rydym ni nawr? Mae'r Llywodraeth eisiau codi carchar enfawr ym Mhort Talbot. Fydd yn cymryd carcharorion o bob cwr o'r Deyrnas Gyfunol. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn atal datblygu'r uwch garchar ym Mhort Talbot ac yn hytrach yn darparu llefydd y mae mawr ei hangen i fenywod a throseddwyr ifanc. Ble gallwn ni fod? Carchardai sydd yn cwrdd ag anghenion Cymru ac yn gweithio dros droseddwyr sydd eisiau newid ei ffyrdd. Ble rydym ni nawr? Yn wahanol i'r Alban a Gogledd Iwerddon, does gan Gymru mwy system gyfreithiol ei hun i adlewyrchu anghenion ein pobl. Ateb Plaid Cymru. Creu awdurdodaeth gyfreithiol Gymreig fydd yn sicrhau y gallwn greu system sy'n adlewyrchu anghenion Cymru. Ble gallwn ni fod? System gyfreithiol Gymreig deg ac effeithiol sy'n rhedeg yn dda fel y gall pobl Cymru deimlo'r sicrwydd sydd yn hanfodol yn y gyfraith. Ble rydym ni nawr? Mae'n hawliau dynol sylfaenol mewn perygl sy'n bygwth aelodau gwanaf a mwyaf bregus ein cymunedau. Ateb Plaid Cymru. Bydden nhw'n cyhoeddi siarter hawliau dynol i Gymru i amddiffyn pobl Cymru yn erbyn llywodraeth doriaidd sydd yn benderfynol o danseilio'r ddeddf hawliau dynol. Ble gallwn ni fod? Gwarchodaeth gyfreithiol i'n hawliau dynol a gwarant, beth bynnag fydd eich hil, rhyw neu ddieddfryd rhywiol, y cewch eich trin yn gyfartal. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Mae aelodau seneddol Plaid Cymru ynghyd â chynrychiolwyr yn y Cynulliad Cenedlaethol wedi arwain ymgyrchoedd i 100% o'n trydan gael ei gynhyrchu o ffynonellau adnewyddol erbyn 2035. Amddiffyn Cymru, rhoi egni i mewn i'n hamgylchedd. Mae'n hamgylchedd yn cael ei erydu, a'n hadnoddau naturiol yn cael ei defnyddio lles eraill. Mae'n biliau ynni yn rhy uchel, ein bod yn allforio trydan, ond stoc tai yn hen ac aneffeithiol. Os bydden nhw'n dal ymlaen fel hyn, bydd dim byd yn newid. Mae ar Gymru angen Plaid Cymru i wneud Cymru'n wirddach. Amddiffyn Cymru, rhoi egni i mewn i'n hamgylchedd. Ble rydym ni nawr? Rydym yn dibynnu gormod o lawer ar danwydd ffosil, sy'n prynhau ac mae hyn yn codi biliau ynni. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn cynyddu swm yr ynni a gynhyrchu'r o ffynonellau adnewyddol, gan gynnwys cyflwyno morlynnoedd llanw ym Mae Abertawe, Caerdydd a Bae Colwyn. Bydden nhw'n sefydlu rhwydwaith cenedlaethol i wefrio cerbydau trydan ac yn trosglwyddo'r cyfrifoldeb dros gynhyrchu ynni Cymru ac adnoddau naturiol i'r Cynulliad Cenedlaethol. Ble gallwn ni fod? Cymru sy'n hunan gynhaliol mewn trydan o ffynonellau adnewyddol ac sy'n gyrru ymlaen gyda thechnoleg ynni llanw fydd yn arwain y byd. Cymru yn rheoli ei hadnoddau naturiol ei hun lles ein pobl. Ble rydym ni nawr? Mae biliau trydan yng Nghymru yn uwch nag yn unrhyw ran arall o'r Deyrnas Gyfunol, gwaethaf y ffaith ein bod yn cynhyrchu mwy o drydan nac a ddefnyddiwn. Ateb Plaid Cymru. Bydden nhw'n creu cwmni ynni Cymreig i ddefnyddio'r elw o adnoddau Cymru i dorri cost ynni i ddefnyddwyr yng Nghymru, a symud tuag at rwydweithiau datgonoledig i'w dosbarthu. Ble gallwn ni fod? Codi pobl Cymru allan o dlodi tanwydd. Ble rydym ni nawr? Mae gormod o dai Cymru wedi hinsiwleiddio'n wael ac yn dibynnu ar systemau gwresogi hen ffasiwn a drud.
Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn cyflwyno cynllun cenedlaethol i wneud ein stoc tai yn fwy ynni effeithlon. Byddwn nhw'n sicrhau iawndal i'r sawl sydd wedi dioddef yn sgil cynlluniau insiwleiddio waliau ceudod wedi eu gosod yn wael a gefnogwyd gan y Llywodraeth. Ble gallwn ni fod? Cartrefi ynni effeithlon sy'n rhatach i'w gresogi ac amgylchedd sy'n lanach a mwy gwyrdd. Ble rydym ni nawr? Mae perygl i rywogaethau bywyd gwyllt yng Nghymru ddiflannu, ac mae colli bioamrywiaeth yn fygythiad i'n hamgylchedd naturiol. Ateb Plaid Cymru, byddwn nhw'n cyfoesi ac yn cydgyfnerthu deddfwriaeth Gymreig ar fywyd gwyllt, gan greu deddf bywyd gwyllt newydd i Gymru. Byddwn nhw'n parhau i alw am greu cofrestr cam-drin anifeiliaid i Gymru. Ble gallwn ni fod? Gall Cymru arwain y ffordd i amddiffyn bywyd gwyllt a lefelau bioamrywiaeth fel elfennau allweddol ein hamgylchedd, gan gynnwys lleihau gwastraff plastig gyda chynllun arian yn ôl am ddychwelyd. Ble rydym ni nawr? Mae Llywodraeth Prydain yn esgeuluso ei dyletswydd rhyngwladol i leihau allyriadau nwyon tŷ gwydr, gan beryglu dyfodol ein plant. Wrth i ni adael yr Undeb Ewropeaidd, mae yna risg y bydd y bygythiad yn gweithygu. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn cyflwyno deddf newid hinsawdd newydd, gan fabwysiadu targedau uchelgeisiol ond cyreddadwy i leihau nwyon tŷ gwydr a llygredd ar gyfer 2030 a 2050. Byddwn ni'n sicrhau ein bod ni'n adeiladu ar y safonau a osodwyd gan yr Undeb Ewropeaidd sydd wedi gwarchod ein hamgylchedd. Byddwn ni'n lleihau gwastraff plastig gyda chynllun arian yn ôl am ddychwelyd. Ble gallwn ni fod? Amgylchedd lle mae'r aer yn lanach a'r hinsawdd yn fwy cynaliadwy i'n plant a phlant ein plant. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Yn y Cynulliad Cenedlaethol, gwnaeth Plaid Cymru wrthwynebu trosglwyddo 15% o gyllid o golofn 1 i golofn 2, a gymerodd dros £250 o bunnoedd allan o economi wledig Cymru. Amddiffyn Cymru, sefyll dros fywyd gwledig. Mae Cymru wledig dan fygythiad difrifol o'r toriaid gyda hydioleg byrbwyll sy'n benderfynol o daro bargeinion masnach anghyfrifol gyda'r Unol Daleithiau a Zeland Newydd at ddibenion gwleidyddol. Gyda chymunedau gwledig wedi hynysu oherwydd cysylltedd digidol gwael a phrisiau tanwydd yn codi i'r entrychion, mae ar Gymru angen Plaid Cymru i wneud yn siŵr bod Cymru wledig yn cyfri. Amddiffyn Cymru, sefyll dros fywyd gwledig. Ble rydym ni nawr? Bydd ein ffermydd yn colli grantiau Ewropeaidd sy'n cyfri am 80% o'i hincwm. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn brwydro i sicrhau bod Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol yn gwneud yn iawn am bob ceiniog o gyllid Ewrop, gan gynnwys taliadau amaethyddol. Ble gallwn ni fod? Cymunedau gwledig bywiog seiliedig ar ffermydd llwyddiannus. Ble rydym ni nawr? Bargeinion masnach anghyfrifol sy'n golygu y bydd bwyd rhad wedi'i fewnforio yn llifo i mewn i Gymru, gan niweidio'r diwydiant amaethyddol yng Nghymru a'r cymunedau sy'n eu cynnal. Ateb Plaid Cymru. Byddwn nhw'n mynnu bod Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol yn ceisio cefnogaeth pob un o wledydd y Deyrnas Gyfunol cyn y gellir ddod i unrhyw gytundeb masnach gan amddiffyn ffermwyr Cymru. Ble gallwn ni fod? Marchnad fwyd domestig yn llawn o gynnyrch lleol sy'n cefnogi ffermwyr Cymru a chymunedau gwledig. Ble rydym ni nawr? Mae cyllid i farchnata cig yng Nghymru yn cael ei ailgyfeirio dros y ffin gan niweidio cynhyrchwyr Cymru. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn brwydro i ddiwygio'r lefau cig coch fel bod y 1 miliwn o bunnoedd o gyllid a gollwyd i hybu cig Cymru yn aros yng Nghymru. Ble gallwn ni fod? Cynnyrch Cymreig o'r safon uchaf yn cael ei werthu a'i farchnata ledled y byd, gan gynyddu'r galw am gynnyrch Cymru a chynyddu prisiau wrth glwyd y fferm. Ble rydym ni nawr? Peilonau di-angen ac amhomlogaidd yn falltod ar ein tirwedd naturiol. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn gwrthwynebu codi a defnyddio peilonau trwy barciau cenedlaethol
ac ardaloedd o harddwch naturiol eithriadol, gan fod o blaid ceblau tan ddaear neu danfor lle bob modd. Ble gallwn ni fod? Cadw ein cefn gwlad di-hafal yn glir o beilonau di-angen, fel y gall cenedlaethau'r dyfodol ei mwynhau fel y gwnaethom ni. Ble rydym ni nawr? Amrywiadau mewn prisiau tanwydd yn taro pobl yn eu pocedi a'r ardaloedd gwledig sy'n dioddef weithaf. Ateb Plaid Cymru. Credwn fod angen cyflwyno rheoleiddiwr treth tanwydd i atal prisiau tanwydd rhag codi. Ble gallwn ni fod? Prisiau tanwydd teg i bawb, gan gynnwys mewn ardaloedd gwledig lle mae diwydiannau a thrigolion yn fwy dibynnol ar gerbydau seiliedig ar danwydd. Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf gweithgar yn San Steffan. Achebodd Hywel Williams y fyfyrwraig ryngwladol o Brifysgol Bangor, Shir Omini Sat Cwnaraja, rhag cael ei hanfon o'r wlad trwy sicrhau 171,000 o lofnodion ar ddeiseb a rhoi pwysau ar y swyddfa cartref i'w rhyddhau. Pleidleisiodd Plaid Cymru yn erbyn y rhyfel anghyfreithlon yn Irac, ac arweiniodd ymgyrch drawsbleidiol i uchelgyhuddo Tony Blair am ei droseddau rhyfel. Fe wnaethon bleidleisio hefyd yn erbyn cyrchoedd awyr yn Syria. Amddiffyn Cymru ar lwyfan y byd. Roedd Cymru unwaith yn rym masnachu ledled y byd. Rydym yn nawr mewn sefyllfa lle'n gorfodir i fegera i lywodraeth San Steffan, sydd yn cyfeilliachu gydag arweinwyr un beniaethol ac yn ymosod ar ein cynghreiriad agosaf. Mae Plaid Cymru eisiau Cymru uchelgeisiol sy'n edrych tuag allan. Trwy ethol aelodau seneddol Plaid Cymru, gallwch wneud yn siŵr fod llais Cymru yn cael ei chlywed ar lwyfan y byd. Amddiffyn Cymru ar lwyfan y byd. Ble rydym ni nawr? Mae'r prif weinidog Torïaidd yn barod i wneud unrhyw beth i fodloni ei ffrind newydd, Donald Trump. Mae'n debyg y gwelwn weithredu milwrol di-angen, an-democrataidd a di-feddwl. Ateb Plaid Cymru. Bydden nhw'n gwrthwynebu gweithredu milwrol heb ganiatâd y Cenhedloedd Unedig a'r Senedd. Ble gallwn ni fod? Cymru fel rhan o gymuned fyd eang, lle rydym yn gweithio ynghyd i gadw ein gilydd yn saff a diogel. Ble rydym ni nawr? Mae'r Torïaid a Llafur fel ei gilydd eisiau gwario biliynau ar adnewyddu system arfain niwclear sy'n aneffeithiol a di-angen. Mae Llafur eisiau ei lleoli yng Nghymru. Ateb Plaid Cymru. Rydym yn benderfynol o ddileu Trident ac yn gwrthwynebu unrhyw ymgais i'w adleoli i Gymru. Yn hytrach, byddwn nhw'n buddsoddi yn ein lluoedd arfog gartref ac yn cryfhau ein lluoedd confensiynol. Ble gallwn ni fod? Seilio ein cartrodau gartref yng Nghymru gyda llu amddiffyn sy'n derbyn digon o arian a gofal priodol. Ble rydym ni nawr? Nid yw'r Torïaid yn gwneud digon i helpu'r sawl sydd mewn angen. Mae gan lywodraeth y Deyrnas Gyfunol fwy o ddiddordeb mewn gwerthu arfau i Saudi Arabia nac mewn cymryd ein cyfran deg o ffoaduriaid. Ateb Plaid Cymru. Cred Plaid Cymru fod gennym ddyletswydd i liniaru tlodi dramor ac achub ffoaduriaid rhag argyfyngau dyn-garol. Bydden nhw'n cynnal yr ymrwymiad o 0.7% o GDP ar gymorth rhyngwladol ac yn brwydro o blaid cynnal gwelliant dybs sydd yn caniatáu i blant bregus o ffoaduriaid ddod i'r Deyrnas Gyfunol. Ble gallwn ni fod? Cymru decach mewn byd tecach lle nad ydym yn troi ein cefnau ar blant sydd angen ein help. Ble rydym ni nawr? Mae'r llywodraeth hon yn cynnig polisïau mewnfudo afresymol na allweithio ac a fydd yn gwneud drwg i swyddi a chyflogau yng Nghymru. Ateb Plaid Cymru. Byddwn nhw'n creu gwasanaeth cynghori Cymreig ar fudo fel bod gennym system sydd yn addas i anghenion Cymru. Mae angen visas penodol i Gymru mwyn llenwi bylchau sgiliau a gwarchod ein gwasanaeth iechyd rhag prinder staff. Rhaid cymryd myfyrwyr rhyngwladol allan o dargedau mewnfudo net. Ble gallwn ni fod? Polisi mewnfudo rhesymegol sy'n gweithio i Gymru, gyda chroeso i fyfyrwyr a'r sawl sy'n creu swyddi, ond lle nad yw cyflogau yn cael eu tanseilio a lle mae cymunedau yn cael eu gwarchod. Ble rydym ni nawr?
Mae'r feddylfryd am Gymru gweled Lloegr yn rhy gyfarwydd o lawer ar lwyfan y byd. Mae pencampwyr chwaraeon Cymru yn dechrau newid hyn, ond mae angen gwneud mwy i roi Cymru ar y map. Ateb Plaid Cymru. Bydd Plaid Cymru yn cefnogi cynnal digwyddiadau rhyngwladol o bwys yng Nghymru, fel dod â gemau'r gymanwlad neu expor byd i'r wlad. Ble gallwn ni fod? Gofalu bod brand Cymru yn cael ei gydnabod ar lwyfan y byd gan arddangos doniau Cymru ym mhob cwr o'r byd. Dewch o hyd i Plaid Cymru ar Facebook, Plaid Cymru Wales, neu Twitter @plaid_Cymru. Neu ewch i'r wefan www.plaid.cymru neu www.partyof.wales.